Halo teman-teman semuanya, jumpa lagi di Mobil King. Ayo teman-teman, kita cari mobil yang hilang teman-teman. Mana ya teman-teman? Mana ya? Widih, banyak sekali teman-teman mainannya. Ayo kita ambil teman-teman. Wih, teman-teman, banyak sekali teman-teman. Kita kumpulkan teman-teman. Mobil apa nih teman-teman? Widih, keren sekali teman-teman. Wih, ini ada senjata teman-teman. Senjata api nih teman-teman. Wah, mobilnya besar sekali teman-teman. Mobil robot teman-teman. Wih, mobil Hot Wheels teman-teman. Wih, keren sekali. Mobil Hot Wheels juga teman-teman, warna merah. Wih, senyum dia teman-teman. Ada matanya mobilnya. Wih. Nah, mobil apa nih teman-teman? Mobil Tayo teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Nah, ini mobil Hot Wheels juga teman-teman. Ayo kita bersihkan teman-teman. Sudah bersih teman-teman. Ini mobil Tayo warna kuning teman-teman. Keren sekali teman-teman. Ini mobil angkat alat berat teman-teman. Wah, ini mobil angkat pasir nih teman-teman. Nah, ini teman-teman. Kita bersih teman-teman. Nah, bersih teman-teman. Ini mobil angkat barang teman-teman. Kita cucikan teman-teman. Nah. Ini mobil Tayo warna merah teman-teman. Cucikan biar bersih. Nah, ini mobil angkat pasir teman-teman. Nah, udah bersih teman-teman. Wah, mobil alat berat teman-teman. Warna kuning teman-teman. Bagus sekali teman-teman. Ini mobil Hot Wheels teman-teman. Warna kuning. Udah bersih teman-teman. Ini mobil eskavator teman-teman. Keren sekali teman-teman. Nah, bersih teman-teman. Wah, ini mobil Tayo lagi teman-teman. Warnanya warna-warni teman-teman. Lihat teman-teman. Widih, mobil angkat semen teman-teman.
silver teman-teman. Bersih teman-teman. Ini mobil Tayo teman-teman. Nah, mobil Tayo warna biru. Lihat gigi teman-teman. Nah, udah bersih teman-teman. Ini teman-teman senjata air teman-teman. Bisa kita isikan air, kita tembak orang teman-teman. Pakai air. Keren sekali teman-teman. Wah, ini besar sekali teman-teman. Ini senjata air juga teman-teman. Keren sekali teman-teman. Ayo teman-teman. Sudah habis teman-teman. Sampai jumpa kembali teman-teman. Jangan lupa subscribe and share teman-teman.